Қалада қар тазалау жұмыстары қалыпты жүріп жатыр. Сәңгібай Батыр даңғылынан батыс 2 шағын ауданына дейінгі аралықта мұз ою жұмыстарына 2 бригада, 2 трактор жұмылдырылған. 19 жұмысшының 11-і жаяу жүргіншілер жолындағы мұзды ойса, қалғаны аялдамалар мен саябақтардағы қоқыс жәшіктерінің тазалығына жауап берді. 8-ден бастап жұмыс істейміз. Ебеске дейін, кешке дейін жұмыс істейміз. Әлем Малдыгулова тұрыптылар ашып атырмыз. Сосын тағы бар, парк здоровье бар, анаға тақсын бар. Осы бәрі территория бізге қарайды. Сол айқан бойынша жұмыс істеп атырмыз.